go settle this. You wan beat me? You go settle. We go see like. Okay, guys, it's your boy Craze. I'm crazy but not insane, and it's another day for another crazy shit. Okay, this is Mitchell. For those of una wey no know her, some time ago, Mitchell boyfriend actually say he wan pull a prank on her. He just came back from Dubai. Benjamin na him name. He's my friend, so he just came back from Dubai and say he wan prank, he wan do loyalty test on Mitchell, and unfortunately, Mitchell fall along the line. How? Madam, calm down now. I dey talk. When you dey talk, talk truth. No dey lie. I no dey lie. No be wetin happen be that, Mitchell? No be wetin happen o. Okay. Yes, normally. You fall abi you no fall? She no fall. I no fall. Na you cause. Na you cause all this thing. Na your fault. Na you cause. How you go even do that kind thing sef? Oh yeah, I don gree. I don agree say na my fault. But okay, still on still, she fall at the end of the day. She no fall. Okay, yeah, she no fall, but something happened. Something happened. Na you know wetin happen. Wait, see. Something happened. So Mitchell now no fit call. The boyfriend come say, which is Benjamin, say he no wan do again. And ever since then, Mitchell say she don dey try to call Benjamin. Benjamin no dey pick. Blah blah blah. And yes, who be this girl to you sef wey you carry come wey dey come shout shout? Wetin make you dey shout? Wetin make you dey shout? Na you cause the problem. Why in the first place you go do that kind thing? Which problem wey I cause? You go settle am o. Na my job now too. Na my Which job? No be job. Which job? Like, okay, your own job. At least let me know as a friend. Like, na your friend. Ma let you know say he wan put prank on you. Yes, See, why you dey talk? Why you dey talk to am small small? Me, I no dey come here to come play. You come to beat me. Oh, when you ask me, wetin you go do, you go pass beat. Abeg, give that matter. No be my. Okay, you dey laugh because you don spoil person relationship. I no dey laugh because I don spoil person. You don spoil person. E just funny, madam. Calm down. You no consign person. Wetin you go do now to settle? You say you wan call. You message me say you wan say you dey try call Benjamin. Say he no dey pick. Yes, so call am na you be friend. Wait, see. Say make I find way, make I carry you go talk to Benjamin. Yes. So why you come carry am come dey harass me now? I gats carry am come because the last time to say I carry am come, all this rubbish. All these things na plenty talk you dey talk. Na so una dey spoil people relationship dem dey waka for this Nigeria. Because of say dem dey do prank, prank, prank. Abeg, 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 leave that thing. Eh, I don hear. Madam, no touch me again. Okay, no touch me, no touch me. You dey threaten me. This girl dey make me laugh, no touch me. Okay, so he no say he no dey do again. All this while he no dey pick her call. So Mitchell messaged me yesterday and she was like, okay, Benjamin no dey pick her call. Since na me, and Benjamin is my friend, so make me find way talk to am on her behalf. I no know wetin make her carry this her sister abi friend wey I no know to come talk to me anyhow. Wetin be your problem? Na no be your sister. If na your brother, you no go go fight for am, or you no go talk for am. Na me be your problem. You been dey there, you know wetin happen. E no concern me. My sister no go fit do that kind thing. If you even make me vex, you sure be fine wey you dey talk. You fall abi you no fall? If you make me vex, eh, by the time I'm done with you, eh, you go know say all those your nonsense prank dem, eh, you know they See, nobody, see, if you threaten me, I no go continue with this thing o. If you threaten me, I no go continue with this thing again. Wait, na why you dey beg this? Why no be spoil the thing? Why you dey beg am? Spoil wetin? Beg the person first. See. You know we are talking about my. If una no ready, una go talk, make I go house. Calm down, calm down. You no go go anywhere until you call Benjamin come make we settle this matter. I don hear, I go call Benjamin. But if na so you go dey on, if na so you wan go on, you go let me know, make I. You don do, madam. I no wan get problem with you. Who I know na Mitchell and Benjamin. I no know you. As far as Mitchell, you don get problem with me. Mitchell na my sister. So as he say he wan put prank on you, ma come tell you say na prank. Why you go put prank on her in the first place? Yes. Why? Why o? See, abeg, this matter no. Wait, mo just go call Benjamin. Him come, they settle that matter. This case don, I don tire for this matter. Mo settle this matter. You go call am na me, you no settle. Abeg, cut, cut, cut. This guy wan stress. Okay, guys, I don't know why those guys wan kill me o, but if at all, we don dey, I don dey here, I don call Benjamin. Benjamin said he's coming. So I just hope we end this once and for all. Let's just see how it goes. How far na, my guy? How far? Oh, Bob. How far na? I dey fine. This one wey you call me. Na be dey sleep hot sleep. I know, I understand. No vex, abeg, but na serious matter make me call you. The thing don choke me for everything. I no go worry you. Wetin be the serious matter? Just wait small. Abeg, how far? When I come, abeg. See, eh? I know say you no wan see her o. Just listen to me first before you begin para. I know say you no wan see her, but abeg, this girl don dey worry me say she dey try to reach you all this while, you no dey answer, you no dey pick her calls, nothing, nothing. And she dey worry me. At some point, me sef, I don dey snub her call and all of that, but she still dey ginger. So I say, okay, I go call you. Wait first. Babe, abeg. Na because of this girl you call me. No vex. I know. Abeg. Like, no vex, abeg. Ma listen to wetin you wan talk first. I don already tell you now. She dey tell me say she don dey, she no plan all these things. No, I know. And everybody dey blame me say na my fault all those things happen. I don't wan make you still explain. I know say you no go fit call me. Na this your stupid friend o. Abeg. Which one? Wetin make you call me stupid now? God, dude. Babe, she dey need that beg. She no be human being. You know say she dey. Eh, stop am. No be because of you. No, no be because of you coming. Na you spoil this thing. Like we You know say you no carry your life. Like we fit talk about. Tell your sister. Tell your sister before she start to dey rant. Eh? Like you been black like her. Na my money make you fair like this. I know. Abeg, tell your sister. Black na bad. Quiet yourself. Wetin concern you for this relationship? Na you be the beginning of this problem. Why you dey shout? How? Problem. Solve If I wan solve this problem, then you need to dey quiet. I no dey quiet until you solve am, because if I quiet, you no go solve. I say don't touch me. No dey shout for her, calm down. No be because See, Benjamin, I know say you dey vex. I know say you no wan see this girl, but abeg, abeg, just say her out. Wait now. Everybody, dem no dey beg you. You be God. You no go shut up. No dey shout for me. You bring this girl to come beg, abi you bring her to come spoil matters? No be beg, no be beg, we dey beg. Na you fuck, na you set. Tell this your fellow. See, you no suppose to get this kind friends dem. Make she stop. Which one be you no suppose get this kind friend? Wait, Benjamin. See. You come, you come, gele gele. Wetin I go do am for you, you no go like am o. Babe, abeg. Before you no look, you no be hook up girl. Wetin you go do? Babe, abeg. Before you no be hook up girl. Me, I hook up girl. Na your sister. I no be Ajebo o. I no go take that from you. Sister, na hook up girl. You, your family people. See, Benjamin, wait. See, because my sister dey beg. I don tell you before. Everybody now dey blame me say na me cause. See as you short. You dey talk about. You dey talk. Your sister tall reach me. Your younger sister tall reach me. 250 for hook up sef, I no go collect you. 250 for hook up, I no go collect you. See as you dey. You are you like. You sef quiet. Black woman. I wan settle the matter. You need to dey quiet. Now Benjamin, see, Benjamin, see, come, come, listen to me, listen to me. Wait. You sef, he say make you wait. Wait, allow am na. Wait, calm down. Eh, listen. Now everybody don dey blame me say na me cause the relationship, say no be the, una no suppose break up. How many years relationship you all go this thing? Now everybody dey blame me. So na why I call you come. My guy, my guy, my guy. No be you. Oh yeah, if no be me, after listen to your girl more na. You say no be this thing wey you do na. I for just marry this. I for just marry this. Which kind talk you dey talk? Which one mean you dey fuck another girl? Why you don dey there for how long? Now you wan call her hook up girl. You no dey go anywhere till we settle this problem. Wetin See, Benjamin call me. You never reach to waka comot. You no dey hear. Benjamin, calm down. Drag me. You wan spoil my gold wash? Which gold wash? Oh God, this thing dey make me. Oya wait, Benjamin, come make me I talk. Wait, you no go leave me. Leave me alone. See, come, we talk. When I no come close o. Come, come. Dem no hear wetin una wan talk. When I dey, mo listen. No be when una come talk about you, come come here. No, you never reach to go, Benjamin. You never reach to go. Come first, see. I don be call you now. Benjamin, abeg na. Abeg. So wetin you dey talk be say, wait, you dey talk be say all una 3 years of dating, abi how long? Wait, we don hear you say you dey wait. Wait, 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 first. Wait, wait. Oya, dey listen to me. I don wait. Wait, Mitchell, wait. Wait, Mona, wait. Wetin I tell you? Now you say you wan prank your girl, Benjamin. Benjamin, mo talk am from the beginning. You say you wan prank your girl. Say you wan just know if she dey loyal or not. All this while, you wan just see. Wetin I tell you say be that month? You say na anniversary month. Wetin I tell you say I born? You say you wan propose. But you no tell me so na go. You wan make I propose give this hook up girl? You say you No na, you no call her Benjamin. Come now, come Benjamin. Listen to me now. Before you know na your colour don tear. Na me dey come call you. Na me dey do. Na me dey even beg for you. But I dey beg you. Why you gree for the prank in the first place? Why you gree for the prank? Which one be why I gree for the prank? No my work I dey do. Wetin you want this girl now? You for no gree. How much you dey pay for the work? How much you dey pay for the work? Now you don spoil people relationship. See, how now? Me, he go settle this. You wan beat me? You go settle. We go see, like, why you hold me now? Leave am, we go deal with No, no, no. So you want? I see my attention. Wait, calm down. I get your type. I get your type plenty for house o. I get your type plenty for house. Me, I get your type 50. 52. Go bring the gun. Go bring. Wetin worry you sef? Na me you touch. Come here for body. No. Why you dey pity this boy? Na this kind people dem need to beat them. See this people dem, na to drill them very well before dem go hear word. So wetin you wan do? You wan come back say go beat me? No worry. You na small. Na if I come sef, I dey waste my money. So na you go beat me? Me. Ma, the only reason I never touch am 'cause you be woman. Wait, ma, deal And we dey on air. Na the only reason I never touch you. Sis, abeg, leave am. You wan beat me? You wait. You na say you want to. So you agree say at this point you no go call me again. Wait, wait. Oya, wait. Oya, wait, wait. Wait, wetin I spoil now? Spoil the relationship. How? Wait, we never spoil am. You go call Benjamin. Eh, I go call Benjamin again. Benjamin wey bin dey here wey una no fit do the right thing. You dey the right. No, because I dey insult am. I insult am. Why you go call my sister hook up girl? No, like, which one be the right thing wey you So, okay, he with her, wetin I be dey Your sister dey beg. Instead wey you go follow her beg, you dey insult am. I be dey beg. She be dey beg. Na beg before you be that. Why you go call her hook up girl? Wait, I want to ask you something. I want to ask you, calm down. Let me ask something. Do you have a boyfriend? Do I have a boyfriend? Yes, I have a boyfriend. No, that boy dey wey dey handle you. Yes. This girl dey very stupid. You get girlfriend? I dey very sure say you dey single. You see this nonsense you do for no do am. I gree go. See, I go deal with you. You be this girl, you be hook up girl. Aya, come on, come on, come on, front.